Hmoob ze poj niam, lawv, Hmoob ze poj niam no. Ua cas ua, txaus ntshai tiag tiag li. Lawv ze poj niam. Neb ze poj niam puas yog? Neb tsis nyiam cas neb ho ze? Twb yog xav xav tau poj niam. Siab dheev tas li. Ua ho caum tau tas. Neb twb zoo nraug thiab cas neb ze poj niam? Twb yog kuv pab niag npawg no zij xwb. Ua phim xwb sav. Ua tag los tso dag nej xwb. Twb yog peb quais phim xwb. Peb quais heev tshaj plaws na. Nrhiav pem roob pem los, zij mus pem roob pem, pem tsob ntoo pem, zij saum los rau saum no, ces los rau hauv no, ces yuav pais rau nram no, ces yuav pais rau nram tsev nram no na. Deb heev os. Lub no mas nws mus ua teb ces lawv mus pom ces lawv cia li muab txhom kiag los coj mus poj niam vim rau qhov hais tias ua ntej mas tus no tus hluas nkauj tab sis mas nws tsis nyiam tus no, nws ho mus nyiam tus rau roos nkaus pem. Ces ib zaug no ces ob niag no thiaj li tuav tswv yim tuaj muab nws zij mus poj niam, vim rau qhov tias lub hli no hnub xiab 15 ces tus no tus hluas nraug twb yuav tuaj zij nws na, tuaj yuav nws, tuaj yuav nws ua poj niam no na yog ces ob niag no ntshai tsam tus npawg no ho tsis tau thiab, ces ob niag thiaj li tuaj muab zij ua ntej coj mus yuav lawm no na. Ces nej saib peb txoj movie no seb txog ntu no mas yuav zoo saib npaum li cas, yuav haib npaum li cas. Heev tshaj plaws. Ob niag no mas ob niag qos qaug npias. Nag hmo haus npias ntau ntau qos qaug npias, hnub no mus zij poj niam mas ntuj. Qaug npias mus zij poj niam yeej tsis muaj zog, kwv tsis tau poj niam. Tsis no kom kwv mas kwv tsis tau li tiag. Yog, qaug zaj qaug zuav thiab. Yog, ib ntsis txog ntawm no mas koj kwv. Yog, vim rau qhov tias koj nyiam nyiam yuav ces koj kwv. Zoo nkauj tshaj plaws. Lub pem koj tau pas? Saib saib camera. Tsis pom li. Tau, lam li koj. Es mam tsuas los nram no yog. Nim no mas, no mas haus npias ntau mas qos qaug npias, tag kis tuaj thaij mas qos qaug npias, ntuav ntuav npias. Yog, ntuav ntuav npias mas. Nag hmo twb yog hnub 30 hli 4 na yom, ces peb mus haus npias ces ntuj ntuav ntuav npias. Ok, ib zaug no ces ua lub txuas ntxiv nram no. Zaum no ces nej hais pem koj los na. Neb hais los txog ntawm no ces qaug ib lub ntawm no ces quaj quaj. Cem cem, Xyoob tso kuv, Xyoob ntseeb koj tib teg. Tsis yog, ib yam koj ntseeb nws ces nws tib teg koj tib thawv koj tso kuv, kuv tsis yuav koj. Phem li koj, dab tuag li koj, kuv cas yuav. Mas cem cem mas, koj xav tias koj coj kuv mus txog ces kuv yuav ua koj poj niam. Lawv qhov twg mas kuv xav zoo xwb tab sis mas tus no mas nws ntxiv tsis tshua tau them tab sis mas nws ho muaj qhov hais tias los lom zem thiab no na. Ntxim ntxim hlub thiab, duav yag txias, nce qab dawb paug thiab, pob tw o ncwb, xub ntiag loj thiab na. No mas li pob tw loj. 16 xyoo tab mas xub ntiag loj them. Ntxim coj mus ua paag paag heev, tsis yog, coj mus ua poj niam xwb. Coj mus lauj. Nej saib lub no seb yuav saib npaum li cas. Lub no ces koj thaub los nram no es lawv los rau nram na. Hlo rau nram no lawm. Peb coob tshaj plaws hos. Tab sis mas ib txhia nyob pem roob pem, ib txhia nyob nram tsev. Thaum peb tus thaij, peb tus nkauj tus tes no na, kuv tes tshaj plaws, ntxim hlub tshaj plaws. Puas yog tuag zam xwb pob, tsis yog tuag tiag pob? Saib lawv ua lub no seb zoo li cas. Tuav tau nws nraub qaum, nws thiaj tsis ntog. Ntxhav them lawm. Ntshai tshaj plaws. Tsis poj niam tsaus thiab tag no yom. Cas tseem tsis pom koj lub ntsej muag. Kuv lub xov tooj cas tsis tom. Sab no mas zoo nkauj thiab. Zoo nkauj thiab. Ok, coj nej los saib li no xwb nawb. Nej mam li mus saib hauv peb txoj movie Nkauj Tuag Tes Nraug Tuag Taw thiab hauv peb lub YouTube Hmoob Film na. Ntuj zoo tiag tiag yog. Li no xwb mam li sib ntsib dua.